Hi guys, comment nous y? M'espère que nous tous en forme, que tout bagay tranquille. T'as m'a continué à naviguer sur Facebook. Et puis moi tombé sur vidéo ça, me dit faut me partager là avec nous. Faut me partager là avec nous. M'a quitté nous enjoy Blondie avec Deep Perfect. Ka font ti romance. Si nous ka rele sa romance. And enjoy. The fuck? Are you okay, baby? Are you okay? Baby, you okay? Like, really, bro? Baby. So, okay. My poor daddy. Baby, okay? Fuck. Let's go, okay, babe. On a ronflé. Ah, c'est mon Dieu, pour bailler sous ta profile. Chérie, quoi ça pour faire pendant dormir? Ça me fait m'dabouver. Qui ça? Non, je ne vais pas parler ronfler. Ça me fait. Ah, par contre, non, je sais qu'on lève stat moteur et camion Mac. Yo pas qu'à stat, c'est ça t'a fait, oui. Son camion Mac, ou t'as stat là, chérie. C'est ça, mi babe? Ok.
M'a pas parlé pour ça comme venu. Qu'est-ce que ça venu? Mais je connais, ou pas dire moi t'as fait ça. Qu'est-ce que venu? Ou connais ou même ou puis Et Gondé, oui. Oui, ben Jonas, qui ça?